Miss Griselda! Yes, man. A how yuh do? Yuh know a up a bush mi a come from, bearing as how harvest out a church Sunday. Mi go up deh go see if mi coulda find any likkle ting, yuh know. Yes, man, mi find dis yah pumpkin yah. And then now, mek mi show yuh weh mi find. Mi find one pineapple. Lawd, see mi cat a drop deh. Mi find dis yah pineapple yah, and then mi see one banana tree up deh, but it bud dem nyam out di ripe banana dem, yuh know, so mi get dem yah four yah. And then now, mi find four Seville orange pan di tree deh up a Miss Blanche. Then mi did a hope fi get one dozen carrot, yuh know, mi sis, but Lawd, dem thief every one a mi carrot dem. See it deh? All mi get out deh a dem yah couple likkle carrot yah. Di biggest one a was dis yah one yah. But mi gi God thanks though. Weh yuh seh? Yuh nuh have nothing fi carry come a harvest? And Miss Griselda, yuh plant so much sinting up deh. A same ting yuh seh last year. Mek I tell yuh sinting, man. Go up a bush and go see weh yuh can find. Nobody nah watch weh yuh a come in deh wid, yuh know. A nuh di amount a tings, man. God nah look pan di amount a tings weh yuh carry come a harvest, Miss Griselda. Is what yuh have yuh bring. And God wi bless yuh. Yes, a so wi blessing come. Yes, man, go up deh a morning. Yes, and if yuh want mi come wid yuh, mi wi come wid yuh too. Alright, yuh know, mi a go go down yah now because mi nuh want night go come down. Mi want put on likkle food yah fi Rufus. Yuh know, so mi a go go down yah now. But yuh have a good evening and wi wi talk tomorrow. Alright, God bless yuh. Da, da, da.